การปฏิบัติที่สำคัญนั้นเราต้องมีความตั้งใจในการฝึกอบรมจิตในเบื้องต้นเนี่ยเราก็รู้จักวิธีการปฏิบัติภาวนาแต่เป็นเพราะว่าสมาธิของเรานั้นยังไม่สม่ำเสมอในบางครั้งเราทำสมาธิได้จิตสงบเยือกเย็นแสดงว่าในขณะนั้นเครื่องกังกั้นจิตใจที่เรียกว่านิวรณ์ภาษาบาลีง่ายๆก็คือว่าเครื่องกังกั้นจิตไม่ให้ได้รับความดีมีด้วยกัน5ประการความฟุ้งซ่านความหงุดหงิดใจความสงสัยความง่วงซึมและความยินดีในอารมณ์ทั้งหลายเมื่อจิตของเรานี่ข้ามผ่านอุปสรรคเครื่องขวางกั้นอันนี้ไปได้จิตก็สงบอาจจะผ่านเครื่องกังกั้นไปได้สักชั่วระยะหนึ่งจิตก็มีความสงบได้ระยะหนึ่งมีความเย็นจิตเย็นใจมีความสบายมีปิติขึ้นมาอาจจะน้ำตาไหลกายของเรามันเบาโยกโครงขนลุกขนชันขึ้นมาก็ได้นี่เป็นลักษณะของปิติแปลว่าความซาบซ่านจิตใจปิติยินดีก็อิ่มใจคิดถึงความดีแล้วน้ำตาไหลคิดถึงบุญที่เราเคยทำก็น้ำตาไหลอิ่มใจได้นี่สมาธินี่ก็เกิดขึ้นมาชั่วคราวก็เรียกว่าคณิกะสมาธิถ้าเกิดอย่างนี้บ่อยๆแล้วกรรมฐานที่เราฝึกอบรมนั่นแหละกรรมฐานใดที่เราระลึกถึงกรรมฐานนั้นแล้วจิตของเรามันสงบได้เราก็หมั่นทำหมั่นฝึกบ่อยๆเรียกว่าเป็นการงานเป็นเครื่องอบรมจิตให้เกิดสมาธิมันจะสงบความสงสัยก็ไม่มีแต่เมื่อจิตของเรามันคลายออกมาจากความสงบแล้วเนี่ยเครื่องกังกั้นมันก็มากั้นอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่เราทำสมาธิผ่านไปแล้ว จิตก็ทรงสมาธิได้เลยอันนั้นสำหรับผู้ที่ท่านทำสมาธิมามากแล้วแต่เราเริ่มฝึกกันเนี่ยเราก็สงบบ้างไม่สงบบ้างเป็นธรรมดาก็อย่าไปท้อแท้ใจอย่าไปสงสัยนะคำว่าอย่าสงสัยก็พูดให้ฟังแต่ก็ยังสงสัยอยู่นั่นแหละเป็นธรรมชาติของจิตแต่ให้เรารู้ให้เรามั่นใจในอารมณ์ของกรรมฐานที่เราฝึกอยู่จะเป็นการระลึกถึงความตายเป็นอารมณ์ว่าชีวิตไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอนเราต้องตายแน่ที่สุดของชีวิตนี้ก็คือความตายชีวิตไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอนเหมือนกุมารีน้อยฝึกกรรมฐานมรณานุสติเนี่ยมานานนะฝึกอยู่เป็นประจำมีครั้งหนึ่งก็ได้เข้ากับทูลพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ถามปัญหาแล้วว่าเธอมาจากไหนกุมารีน้อยนี่ก็บอกว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะคือไม่ทราบว่าเกิดขึ้นมานี่มาจากไหนเห็นไหมไม่ทราบที่มาแล้วเธอจะไปไหนกุมารีน้อยก็ตอบว่าไม่ทราบอีกว่าจะตายแล้วจะไปไหนแต่ตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะประชาชนก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจ
กุมารีน้อยนี่เท่าไหร่ละเล่นลิ้นกับพระพุทธเจ้าพระเจ้าบอกแล้วเธอไม่ทราบหรือกุมารีน้อยก็บอกว่าทราบยังไงทราบว่าจะต้องตายทราบจะต้องตายพระเจ้าก็ถามต่ออีกแล้วเธอทราบหรือกุมารีน้อยตอบอีกว่าไม่ทราบพระยะค่ะไม่ทราบว่าจะต้องตายเมื่อไหร่เวลาไหนตายที่ไหนในน้ำบนบกไม่รู้เลยพระเจ้าตรัสว่าโลกนี้มืดผู้ที่รู้แจ้งน่ะมีน้อยโลกนี้มันมืดจะรู้แจ้งอนิจจังทุกขังอนัตตามีน้อยจิตของกุมารีน้อยเนี่ยรวมเข้ามาเป็นสมาธิก็เห็นธรรมขึ้นเห็นไหมว่าให้เราหมั่นฝึกอบรมกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งนะที่เราชำนาญก็ทำอย่างนั้นมากๆเมื่อทำมากๆจิตสงบทีละน้อยขึ้นมาแล้วจนจิตมีสมาธิได้ทรงตัวก็จะเห็นชัดนั่นก็เป็นวิปัสสนาเมื่อเรารับรู้อารมณ์เข้ามาตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายถูกต้องโผฏฐัพพะรู้ธรรมลมด้วยใจเราก็จะรู้สึกยังไงเรายินดีเรายินร้ายอย่างหนึ่งถ้าเรามีสมาธิพอมีปัญญาพอเราก็พิจารณาอารมณ์ที่เรารับรู้นั้นเห็นว่าไม่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขังเป็นอนัตตาแล้วก็พิจารณาแต่ว่าถ้ากำลังของสมาธิเรายังไม่พอเราก็คิดถึงกรรมฐานภาวนาของเราเช่นอารมณ์ของความสงบที่เราเคยรู้จักปีติใจก็ที่เราเคยระลึกจักความอิ่มใจความสุขใจเราระลึกถึงอารมณ์นั้นก็เป็นอารมณ์ของสมาธิแต่ในบางครั้งเราระลึกไม่ได้เราก็ต้องกลับมาพุทโธธัมโมสังโฆดูลมหายใจก่อนให้จิตสงบก่อนเหมือนเราขับรถนะเราขับรถอาจจะวิ่งมามีความสงบเข้าเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4แต่เมื่อในบางครั้งเราอยู่ในขับรถเกียร์1เกียร์2อยู่เจอถนนมันไม่ค่อยดีเราก็ต้องเบรกความเร็วมันก็ลดลงเหมือนอารมณ์เข้ามาสู่ใจเราเนี่ยสมาธิมันลดลงมาแล้วสมาธิสู้อารมณ์ไม่ได้นะเพราะในใจเป็นการต่อสู้กันระหว่างมรรคกับกิเลสเมื่อกิเลสมันกล้ามันก็ฆ่ามรรคมีความกล้าก็ฆ่ากิเลสนั่นแหละถ้าคราวนี้เมื่อเป็นอย่างนี้นะจิตของเราสมาธิไม่มีเราจะไปเร่งเหมือนกับรถเราจะไปเร่งเลยไม่ได้ขับเร็วๆไม่ได้แล้วต้องเริ่มใหม่ต้องพยายามค่อยๆขับไปแล้วก็เมื่อหนทางมันดีขึ้นก็เร่งเครื่องได้สมาธิของเรามันตกลงมาแล้วเราก็จะหลบอารมณ์ไปเพ่งความสงบจุดใดจุดหนึ่งในร่างกายหรือคิดถึงกรรมฐานความตายให้จิตสงบเป็นอารมณ์ของใจให้ใจสงบนี่ก็เรียกว่าอบรมจิตให้เกิดสมาธิแต่ถ้ามีความสงบอยู่แล้วก็พิจารณาเลยหรือใช้การพิจารณาแล้วให้สงบก็ได้เห็นตาเห็นรูปเราเห็นว่ารูปนั้นสวยงามเราจะไปวิปัสสนาให้เห็นรูปนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนก็คงยังไม่ได้ไม่รูปสวยงามเราก็ต้องกลับมาทำความสงบก่อนถ้าเราสงบโดยการเพ่งไม้จมูกหรือสมาธิที่มีอยู่เพ่งให้นิ่งรวมกันมาจุดใดจุดหนึ่งถ้าสมาธิมารวมตัวกันได้
มันก็จะข้ามอารมณ์นั้นได้ความโลภความโกรธความหลงก็หายไปความสงบเกิดขึ้นมาแทนแต่เมื่อเราเนี่ยมาเพ่งไม่ได้หรือมาพุทโธก็ไม่อยู่อย่างนี้เราก็มาอดทนเนี่ยอดกันก่อนระมัดระวังคุมกายคุมวาจาไว้ก็เป็นศีลร่างกายวาจาเป็นศีลเนี่ยถึงจะมีความโลภความโกรธหลงเราก็ดูที่จิตว่าจิตตอนนี้มันกำลังปรุงแต่งอยู่นะความโลภมันเกาะกินหัวใจเราแล้วมันก็ปรุงแต่งไปความโกรธเกิดขึ้นแล้วมันก็ปรุงไปเป็นตัวเป็นตนสัตว์บุคคลเราเขาทั้งนั้นความหลงมันถือมันในตัวเราหลงในความรู้หลงในหน้าที่การงานนั่นก็เป็นธรรมดาของจิตของเราที่มีสมมติอยู่ละทุกคนมีตัวเราก็มีของเรามีความรู้ของเราอันนี้เป็นธรรมชาติของจิตนี่เรามาฝึกใหม่ก็ฝึกที่จะละความหลงละตัวเราของเราเนี่ยฝึกจิตใจแต่ว่าถ้าเราก็ต้องฝึกใจของเราให้ยอมรับถือความเป็นจริงตามของอารมณ์ของคนที่เกิดขึ้นมาร่วมกันนี่แหละคนทุกคนก็มีความโลภโกรธหลงนะทุกคนก็ไม่ต้องการหรอกไม่ต้องการโกรธเพราะโกรธแล้วเป็นทุกข์แต่ก็ห้ามไม่ได้เพราะมีความหลงบัญชาการอยู่เอาวิชาความหลงบัญชาการอยู่ควบคุมจิตใจของคนเราที่เป็นจิตใจเดิมแท้เอาไว้ถ้าจิตทั้งดวงนะปฏิบัติแล้วสงบนะก็จะเห็นว่าความสุขอันเกิดจากสมาธิมีอยู่เนี่ยก็จะมีกำลังใจในการฝึกแต่ทุกวันนี้มันจิตมันเพลิดเพลินไปจิตมันหลงไปในกระแสของโลกทั้งโลกสมัยใหม่เราจะเห็นได้ว่ามีอะไรที่ทำให้ลุ่มหลงมากมายขึ้นทีเดียวอารมณ์มันก็มากมายนะไม่เหมือนกับสมัยก่อน50 ปีก่อนนะเดี๋ยวนี้อะไรมันก็ง่ายขึ้นนะการฟังธรรมก็ง่ายขึ้นเลยจะรับรู้อารมณ์ที่เราเพลิดเพลินมันก็ง่ายขึ้นมากกว่าอีกด้วยนี่ผู้มีปัญญาก็ต้องแสวงหาความดีสร้างบุญสร้างกุศลบุญกุศลที่ทำนั่นก็คือกรรมที่สร้างอยู่กับเรานะอยู่กับใจสร้างวัดสร้างวาวัตถุทานทั้งหลายเป็นข้างนอกที่เราทำแล้วมันก็มาอยู่ที่ใจของพวกเราสร้างสมเอาไว้เราทำแล้วก็อิ่มใจการนั่งสมาธิเราก็คิดถึงอารมณ์ที่เราอิ่มใจก่อนอารมณ์อะไรนะการทำบุญสร้างโบสถ์วิหารซื้อที่ดินสร้างเจดีย์เห็นแล้วอิ่มใจสุขใจให้เราคิดถึงบ่อยๆเป็นจาคานุสติกรรมฐานอย่างญาติโยมทั้งหลายก็เป็นผู้ทำบุญเป็นปกติอยู่แล้วคิดถึงบุญที่เราทำแล้วอิ่มใจสุขใจมากนั่นเป็นกรรมฐานได้แล้วนะปีติเกิดขึ้นจากนั้นไปจิตสงบก็จะดูลมหายใจต่อก็ได้นะนิ่งจากปิติมันแน่นขึ้นนะมันจะมีความสุขขึ้นมานะจะเป็นความรู้สึกเพราะฉะนั้นปิติที่เต็มแล้วก็จะเกิดความสุขขึ้นมาความสุขขึ้นมามันกับข้าวนะข้าวที่เราหุงก็เรานึ่งนะสุกแล้วอย่างนี้มีความสุขขึ้นมาปิติก็คือใกล้จะสุขอยู่แล้วอีกนิดหน่อยการทำสมาธิก็อย่างนั้นเมื่อเราเลิกถึงความดีเลิกถึงบุญกุศลสร้างเจดีย์เราอิ่มใจปิติก็เราเลิกบ่อยๆเมื่อฝึกแล้วเลิกบ่อยๆแล้วจิตของเรามีความสงบว่างละนะจิตว่างละเราก็จะระลึกไปในคุณของเทวดาเป็นอารมณ์ของใจเราก็ได้เทวตานุสติเพิ่มเข้ามาก็สงบขึ้นอีกก็ได้ทำจิตของเราให้ว่างจิตตรงที่จิตว่างเราเรียกว่านิพพาน
นิพพานจากอารมณ์ทั้งหลายชั่วคราวก่อนนิพพานแบบสมาธิก็คือความอิ่มใจสุขใจสงบใจอันนี้มาเรามาพิจารณากายนี้เป็นธาตุเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นธาตุกองดินกองน้ำกองไฟกองลมกองน้ำเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจิตก็เบิกบานว่างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจิตว่างอีกครั้งนี่เป็นความว่างด้วยปัญญาเป็นวิปัสสนาก็เรียกว่าจิตนิพพานและนิพพานชั่วคราวจิตใจสัมผัสกับความว่างได้นี่เราให้ฝึกจิตของเราอย่างนี้ถ้าเราในบางครั้งอาจจะระลึกไปถึงความว่างเลยก็ได้เพราะเราเคยทำความสงบใจแล้วว่างอย่างนี้แล้วมีความสุขมากหรือที่จิตของเราปิติเราก็ระลึกไปถึงปิติเลยนี่คือความชำนาญแต่เราไม่ชำนาญนี่เราก็ต้องเริ่มต้นมันระลึกถึงความดีก่อนในการทำสมาธิอันนี้ตัวปัญญานะปัญญาก็คือความรู้ตามความเป็นจริงของสังขารที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยนะเกิดความรู้สึกอย่างไรเกิดความโลภเกิดความโกรธความหลงก็เป็นอนิจจังสอนจิตของเราให้เข้าใจถึงรูปถึงนามตามความเป็นจริงถึงความรู้สึกอารมณ์ตามความเป็นจริงเรามีสุขเวทนาอยู่ก็ไม่เที่ยงไม่รู้ไปไหนแล้วทุกขเวทนาก็เคยเจอกันมาก็ไม่เที่ยงอีกไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่เที่ยงอีกให้เรามีสติอันนี้มันละเอียดขึ้นนะต้องกำลังสมาธิเราดีก็ถึงพิจารณาเวทนาได้ชัดเจนเมื่อร่างกายนี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็ปวดเดี๋ยวก็เมื่อยเดี๋ยวก็ล้านำออกมาก็ทับเส้นอีกกระดูกทับเส้นมีปัญหาอีกออกกำลังกายหนักเกินไปกระดูกทับเส้นก็มีปัญหาต่อโครงกระดูกสันหลังอีกเห็นไหมนะมันเปลี่ยนแปลงไปถ้าเกินความพอดีแล้วเราก็บังคับไม่ได้เราไม่ต้องการความเปลี่ยนแปลงความเจ็บความปวดแต่ก็เป็นระบบประสาทที่เกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราฝึกอบรมจิตกันไว้เรามีโอกาสมีเวลานะยุคนี้ก็เป็นยุคที่มันมีโรคระบาดโควิด-19 นี่มันเกิดไปทั่วโลกแล้วในบางครั้งก็เราก็มีโอกาสเวลาแล้วเราก็ฝึกจิตของเราดิให้มันนิ่งให้มันสงบไม่ต้องสงสัยสงบระดับไหนก็ให้เรารู้จักว่ามันเป็นอย่างนี้มันต้องไม่ไปเปรียบไปเทียบว่ามันเป็นความสงบอะไรมันชื่ออะไรผลไม้ในตะกร้าหนึ่งเราชิมเลยเรารู้รสชาติแล้วไม่ต้องรู้ชื่อก็ได้อันนี้แอปเปิลอันนี้ฝรั่งอันนี้มังคุดอันนี้ทุเรียนอันนี้เป็นส้มอันนี้เราไม่ต้องรู้ชื่อเราชิมเลยรู้รสชาติรู้รสชาติแล้วของความสงบของปิติของสุขเป็นยังไงเรารู้จักปิติสุขเป็นยังไงเอกตาจิตเป็นยังไงวิตกวิจารปิติสุขเอกตาจิตสงบนิ่งเป็นยังไงเรารู้จักให้เราทำในเบื้องต้นถ้าเราได้คณิกะสมาธิจิตสงบเล็กน้อยอันนี้ระดับดีมากแล้วนะระลึกแล้วก็น้ำตาไหลอิ่มใจอันนี้มีบุญแล้วนะนี่ระดับเทวดาแล้วนะเทพธิดาแล้วนะจิตไปจิตเราเปลี่ยนแล้วเรากำลังมีสติให้จิตเราอยู่ระหว่างมนุษย์กับเทวดามนุษย์กับเทวดาถ้าจิตมีความโลภรุนแรงโกรธรุนแรงหลงรุนแรงมันจะไม่ได้แล้วนะเนี่ยเดี๋ยวมันตกจากเทวดามานะต้องมีสติควบคุมกายวาจาเป็นศีลให้กำลังศีลของเราเข้มแข็งตัวสมาธิสติก็จะเกิดขึ้นมาพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆละในที่สุดก็เกิดปัญญา
แจ้งชัดขึ้นให้ฝึกอบรมจิตของเราอย่างนี้นะให้ตั้งใจวันนี้ก็เป็นวันที่14 ตุลาคม 2563ต่อไปก็จะให้พระสัจวัฒน์ท่านแปลเป็นภาษาอังกฤษถ้าเราฟังไม่เข้าใจก็กำหนดสมาธิของเราไว้ทำสมาธิต่อไปนะ So with the practice that we're doing, what's important is for us to be intent while we're training our minds. In the beginning, when we know of a meditation method that works for us, that helps to cultivate our minds, then we try to do that. But it's natural that our samadhi won't be with us all the time. It won't be sustained in our minds. Sometimes we can enter a state of samadhi and the mind will gain peace and quietude. And that shows that at that point, the things that obstruct goodness, the nivaranas, are absent from the mind. So there are 5 of these obstructions, of these hindrances. So there's the scatteredness or restlessness of mind. There's annoyance and irritation. There's doubt and lethargy or drowsiness. And there is the pleasure that we seek in sensual objects. When our minds are able to pass over these hindrances, then the heart will gain peace. If we can pass over them for one period, then during that time the heart will be calm and settled. There'll be a coolness and an ease in the mind, and joy arises, maybe to the point where tears start flowing down our cheeks. The body will feel very buoyant and it may sway back and forth. And the hairs on our body may stand on end. And these are the characteristics of joy, rapture in the heart, a feeling of inner contentment and fullness. So when we recollect the goodness that we have done, it can also bring up the same joy, that tears may flow, and the mind becomes very full and contented. When samadhi arises temporarily, that's what we call khanaka samadhi, this momentary or minor form of concentration. But we should try to bring it up very often and use the objects of meditation that bring about the state, to train ourselves in them, to recollect them frequently, so that our minds can come back to the state of inner peace. And we do this a lot. We train in this way a lot. And so this kammatthana is the work that we need to do, the work of our minds that brings about samadhi. And when our hearts are peaceful, then they won't have any doubts. We won't question the practice so much. But it's when our minds retract from that state of peace that these obstructions start to hinder us once again. When samadhi becomes continuous, then the practice gets a lot easier. And it shows that for those who can do that, who can sustain the state of samadhi, that they've practiced a lot beforehand. But in the beginning, sometimes there's peace and sometimes there's not, and that's just natural.
And when there is peace, then the mind will feel very full and there won't be doubts in the mind. But when peace is lacking, these doubts will come up. And even though I may tell you to not doubt, it's natural that everyone will just go doubt all the same. That's just what the mind does. But what we need to bring up is a confidence in the meditation practice and the method that we're using. A confidence that it does bring results. So we can try recollecting death and reciting to ourselves that life is unsure, but death is sure. Death is the culmination of my life. My life must end in death. So life is not sure, but death is sure. And this is the kammatthana of recollecting our death. So there was one girl at the time of the Buddha, just a very young girl, but she would frequently contemplate death. And there was an occasion where she met the Buddha, and the Buddha asked her, "Where did you come from?" And she replied that she didn't know. The deeper meaning to that answer was that she didn't know where she was before she was born. She didn't know where it was that this life came from. The Buddha then asked her, "Where are you going to?" And she replied again that she didn't know, meaning that after death, she didn't know where she would go to. So she said, "I don't know." And the people around who were listening to this conversation, they were getting quite annoyed. They're thinking that this girl was just playing around with the Buddha. And so the Buddha asked the girl, "So you don't know, is that right?" And she replied, "I do know." She knew that she had to die for sure. The Buddha then said, "So you know?" And she replied, "No, I don't know." That she didn't know when she would die. She didn't know at what time. She didn't know where. She didn't know how, whether she would die in the water or die on land. The Buddha then exclaimed that this world is dark, and those who know clearly are very few. So the world is a dark place, and those people who understand anicca, dukkha, anatta, this inconstancy, stress, and not self, are very few. But those who are able to see this, who can gain samadhi, will be able to see into the Dhamma, to gain light in their lives. So we should be firm in our training of our kammatthana object. And whatever object we are skilled in, then we go through that very frequently. And our minds, little by little, gain peace. Until samadhi can stay with us constantly, and we gain a clear seeing, this vipassana. Knowledge then arises. And whatever sense impressions that the mind meets with, we have an understanding of those. So whenever our eyes see a form, or our ears hear a sound, we contact an odor or a taste or a touch, or there's a thought or feeling that arises in the mind, and then we know that, and we know the mind's response to that, whether it's averse to it or attracted to it. So if there is this samadhi, and if the strength of our wisdom is sufficient, then we can contemplate into these impressions that our minds receive, understanding them as being inconstant, as being stressful, as not self. But if the energy of the samadhi is lacking, then we have to come back and recollect our meditation object to cultivate our minds once again, to bring our minds back to peace in the way that we have known before, bringing up this rapture and inner contentment and joy,
through recollecting whatever object it is that settles and calms our minds. Sometimes it's very difficult to recollect this, so we have to go back to the basics of Buddha, Dhammo, Sangha, or watch the breath until our mind comes to peace. So we can compare it to when we're driving a car. And there are gears in our car. And so with peace it's the same. We have to move from the first gear of peace to the second, to the third, to the fourth. But sometimes when we're driving, we have to just stay on the first or the second because the driving conditions are very poor. Maybe the road that we're on is not a good road. So we have to go very slowly. So when the conditions of our hearts are not conducive to peace, then we have to go slowly. When the sense impressions are very strong and our inner collectedness and stability is weak, then it's difficult. So this is the fight that happens between the path and the kilesas. And when the path is stronger than the kilesas, then it will be able to overcome them. But when the defilements gain the upper hand, then they will be the ones in control. So when our minds don't have samadhi, then we just can't drive very fast. So we need to come back and start again, and gradually, slowly increase our speed. And when we meet with good conditions, then we can really throttle it. So when our minds don't have samadhi, then a good object that we can come to is of the body. Or we can recollect death until our minds gain peace. And this is a good and conducive object of recollection for calming the mind down. So when our minds do gain peace, then we can engage in contemplation. Or the other way of going about it is using contemplation to bring the mind to calm, and that's okay as well. If we see a form and we feel that it's very beautiful, it can be very difficult to practice vipassana at that point, seeing that form as just anicca, dukkha, anatta. Sometimes we just aren't able to do that. So at those times when we see something that's very attractive, we need to come back and to settle, to calm our minds down first, to bring them to look at the breath until they reach stillness and they turn quiet. If the samadhi in our minds is very strong and collected, then we'll be able to pass over all of the mental impressions that we experience. All of the greed, hatred and delusion will disappear from our minds and calm will arise in its place. But sometimes we just can't focus on an object. Sometimes we try to be with Buddha, but it just doesn't stick. So at those points we bear with that difficulty, and we're very careful, making sure that we keep our actions of body and speech within the bounds of morality. And when greed, hatred and delusion comes up, then we look at them, we know that they're present in the mind. We know the mind as it proliferates upon those defilements. Because this greed can consume our hearts. And anger, when the mind starts thinking upon that, it just gives rise to very strong feelings of self and other. And then there's this delusion, this not knowing, an ignorance in our heart that makes us attach to conventions, that attaches to feelings of me and mine. But that's just the nature
of the unenlightened mind. So we come back and try again. We bring up our efforts anew to abandon the delusion and the attachment to self that we have. We train our minds so that they can accept the truth of all of the impressions that arise, the truth of everything that is present in the world. Because all beings are afflicted by greed, hatred, and delusion, and none of them want to be this way. When anger comes up, it's very hot, it's a lot of suffering, and it's that way for everyone. No one wants it, but they can't stop it. Because avijja, ignorance, is reigning over their hearts. It's in control of their minds, covering over the original purity of their hearts. But if we practice and bring our minds to peace, then we'll be able to get a sense of inner joy, a happiness that comes from the mind that's calm and collected. So we should bring up effort in the training. But these days it's particularly difficult because the mind can be so deluded. It can be so strongly stuck in the stream, in the current of the world. There are many things that pull us into delusion, many different aramanas, these sense objects. And before it wasn't like this. Even just 10 years ago, things weren't this way. This means that it's more easy for us to listen to the Dhamma these days, but it's also more easy to find pleasure and to find objects that the mind easily gets stuck on, that gets drunk on and lost in. So therefore we need to bring up wisdom and to find our inner goodness, to do a lot of merit, to bring up skillful qualities in our hearts. So when we make merit, we often do this externally through material means, but that merit comes in and gets stored within our hearts. And when we do it, we feel an inner contentment and joy. So when we come to meditate, initially we should recollect the things that make us feel happy and joyful, the good acts that we have done, such as helping to build jetties. We recollect this very often. This is jaga nusati, the recollection of the sacrifices that we've made. So we all have this generosity and doing good deeds as a habit, as a part of our characters. And when we recollect the fruits of that habit, there's an inner fullness, a joy, rapture that arises in the hearts. And so peace comes from this. Peace comes from this joy. And our minds get more and more firm until that joy turns into sukha, into pleasure or happiness. So when piti is full, then that transforms into happiness. And just like rice, when it's in, we know when it's close to being cooked. And so when the joy comes up, that means that it's close to being fully cooked. And when it is cooked, then that is happiness. So when we come to meditate, we recollect the goodness that we've done, the skillful deeds that we have done, such as building jetties or making Buddha images. And our hearts become very full from this recollection. So we do it often. We bring the mind to peace in this way frequently. And this then turns into deva nusati, the recollection of the devas. And we can take this as a meditation object as well, to bring the mind to peace. And eventually the mind
becomes empty. When the mind is empty, this is nibbana. The mind has nibbaned from all of the sense impressions. It's become cool from not being attached to these impressions. So this is nibbana on the level of samadhi, when the mind is very full and bright. And then we can contemplate into the body, seeing it as being just a composition of elements of earth, water, fire and air that's come together, and that all of these elements are inconstant, they're unstable, they're stressful, they're not self. And the mind then becomes very joyous and bright, radiant from that. And it will turn empty once again, but this time it's an emptiness that is brought about through wisdom. It's another nibbana, but it's only a temporary nibbana like the previous one. But it's nibbana that comes from wisdom. So it shows that the mind has reached emptiness once again at this point. And sometimes we use this recollection of emptiness as a meditation object. If we have experienced peace before in the heart, and the mind has turned empty before, and it's gained the joy that comes from that, then we recollect that. We recollect that joy as well. The mind that's very bright, we can bring that up, remember that state. But if we find it difficult to do that, then we recollect the goodness that we've done first. So panya, or wisdom, is the knowledge that we gain that is in line with truth, knowledge into sankharas, into conditioned phenomena, that they are inconstant, stressful, and not self. So when we carry on with this practice, then we'll understand that all of the greed, hatred, and delusion that comes up is anicca, dukkha, anatta. We can teach our minds in this way, and teach them that all physicality and mentality has these same characteristics as well. Any emotion that we feel, we see that in line with truth. So any pleasant feeling, we see that that is unsure, that it's unstable. And likewise with unpleasant feelings. That all of these that we've experienced before, where are they now? They can't be found. It shows us that both happiness and suffering is unstable. When our mindfulness turns stable, however, then our samadhi will be strong and we'll be able to keep mindfulness over Vedana, over feelings. If the body is feeling very tired or if it's painful, maybe we've done a lot of exercise or exerted our bodies and we have a bone that's pressing on a nerve, then we are able to contemplate into that, into the changing nature of the body. That even though we don't want the body to change in this way, it does it just the same. It feels painful feelings all the same. So therefore we should train our minds, seeing that at the moment we have the opportunity and the time to do this. That these days COVID-19 has spread all over the world, but this also gives many people some extra time and opportunity. So we use that in the best way we can to train our hearts, to bring our minds to stillness and to peace, to relieve them from the doubts that they have. So when we experience one level of peace, then there'll be a knowledge that comes up from this as well. But we should just know what that peace is like and not try to compare it with anything, not try to give it a label. And just like if we have a basket full of fruit, then we pick one of those up and we taste it and we know the flavor of it. We don't need to know what its name is. So if we pick up an apple or a guava or a mango or a durian,
when we taste that, when we bite into it, then we know what the flavor of that fruit is. So there's no need to go and give it a label. So just like when our hearts meet with peace, and we know what that's like, we know the joy, the happiness that comes up from that, the mind that's gathered together into one point, that has vitaka, vichara, piti, sukha, ekagata, we know what that's like, what stillness, what the mind that's quiet is like. So all it takes is for us to just do it, to put that into practice. So if we can bring our minds to a state of khanaka samadhi, this minor or temporary concentration, that's already a very good foundation for our minds. And we can recollect the things that bring up fullness, recollect the goodness of devas, and then the mind turns into a deva. And it can go back and forth between the state of being a human and being a celestial being. But if greed, hatred and delusion come up very strong, the mind will fall down from this heavenly state. So therefore we need to have mindfulness and make sure that our actions of body and speech are good and are ethical. If we maintain our sila well, and it becomes a strength of ours, then this develops samadhi. And slowly but surely our samadhi will grow and grow, become stronger. And in the end, clear wisdom will arise. And this is how we train our minds. So may all of you be intent on this practice. Today being the 14th of October 2020. And we'll have a translation now, but for those who don't understand what's being said, then just practice meditation further.